Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إنا نهينا أن ترى عوراتنا». Бакъала АллахӀа нахӀи динера боху шена, иштта шен умматана нахӀи дина хьуна, Ӏаврат гучудаккха, Ӏаврат гайта. Ӏаврат хьулдан дезаш ду-кх, баьхка меттиг ю-кх иза, боьрша стеган баьхка меттиг, цӀонгана тӀера голаш тӀе кхаччалц ю. Амма зуда шадерг Ӏаврат ду-кх иза, Делан Элчано аьлла: «المرأة عورة». Зуда и шадерг Ӏаврат ду хьуна. Цо шен шадолу дегӀ хьулдан дезаш ду-кх арара нахана, арара боьрша нахана хьалха хьулъяла езаш ю-кх иза. Амма шен чуьра, масала, махьарамаш, шен зударшна хьалха, ша санна йолу зуда хьалха, иштта махьрамашна хьалха, цо муха дӀахьулъяла еза шен зуда, махьрам мила ву иза, да хуьлийла, ваша хуьлийла иза, я вешин бераш хуьлийла иза, я шен бераш хуьлийла цунна. Царна хьалха цунна гайта мегаш дерг хӀун ду? Юьхь, меш, ворта, пхьарс хуьлийла, ког хуьлийла, уьш гайта мегаш ду хьуна, царна хьалха делахь бохург дац, тӀе летта йоцу хӀумаш цо лелор ю, царна хьалха боху маьӀна дац, ницкъ кхочу барамехь царна хьалха хьулъяла хир ю-кх иза. Амма вуьшта арахьа шадолу дегӀ арахь болу боьрша нахана хьалха хьулъяла езаш ю-кх зуда. Юьхьий куьйгаш диссалц. Шадолу дегӀ Ӏаврат ду-кх зударийн. Амма оцу арахь, масала, оцу хьиджаба ара йолчу хенахь, цо тӀедухуш долу хьиджабе баьхкамаш, хӀун баьхкамаш бу, и хьулъялар муха хир ду? И хьиджаба хила езаш ю-кх, шуьйра хила еза иза, шадолу дегӀ шуьйра а йолуша, тӀелетта хила езаш яц иза, масала, хьан дегӀан меженаш хьагойтуш, шуьйра хила еза, элира вай иза, тӀелетта йоцуш, я чекх са гуш хила езаш яц иза, чоло долу хӀума хьагуш, валӀиязу биллахӀ. Иштта тӀе хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тоьхна хила езаш яц и хьиджаба, Ӏатар тоьхна, хьожа йогӀуш хӀума тоьхна хила езаш яц иза. Иштта цхьа кечйина, цхьацца, масала, тӀе бӀаьрг хӀуттуш боьрша нехан, тӀе йоьхна йолу хьиджаба цхьа хаза, масала, тигар хаза долуш цхьацца балхашца кечйина хьиджаб хила а ца еза, боьрша нехан бӀаьрг тӀе гӀуттур боцуш хила езаш ю хьиджаба. Иштта либасу шухӀра, я хьакъаьсташ, кхиболу зударшна юккъехь цхьа тигарца я кӀади хуьлийла цунна, шатайпа долуш деза кӀади, я босса хьакъаьсташ хуьлийла иза, нехан, масала, бӀаьрса тӀе гӀуттуш, я наха тӀе пӀелгаш хьежор долуша, иштта хила а ца деза иза, хӀунда аьлча иштта духар тӀедоьхна Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и цхьа хьакъаьстачу нахана юкъахь иштта духар тӀедоьхначунна АллахӀа къематдийнахь тӀедухар ду аьлла-кх, сийсазалла долуш долу духар тӀедухар ду цунна къематдийнахь. ХӀокху дуьненахь хьакъаста гӀерташ, цхьа билгал вала гӀерташ кхечу нахана юкъахь, цхьа шатайпа духарш лелош, масала, и санна волу стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, АллахӀа кхана сийсазалла тӀеяхьаш, сийсазвеш долу духар тӀедухар ду цунна. Иштта и цу зудчунна хьиджаб хила а ца еза иза, масала, цунна духар боьрша нехан тера долуш духар мегар дац, масала, хача хуьлийла иза, иза боьрша нехан къаьстина, хьакъаьстина духар ду-кх, иштта духар духар дац цо. Иштта керста нехан, масала, зударш, керста нехан зударий, цара лелош къаьстина, цара лелош долу духар а духар дац цо. Иштта и хьиджаба тӀехь суьрташ хила а ца деза цунна, я адамийн суьрт, я акхаройн суьрташ, чохь са долуш йолу хӀуманийн суьрташ хила а ца деза хьуна. Иштта эцу баьхкамашца хила дезаш ду-кх зудчо тӀедухуш долу хьиджаб. Валлаху аӀлам.